Jingkal pha, kipa huai min, tuni hunin hi Pathian in imate hung puiyin, damna teng pen hitan chianga, agual jolna te hung pia jeh in Mangpan thupina tang hen lan. Ka kipa uva, ka kipa a, nou jong na kipa din ka tahsan in. Tulai hi, i het bangin hi, huihpi hi ahat mama mai a. Ahuihpi nungdang jong hi adanglam jep in. Ahin vangin tahsan tate vang i ling pouve. Hallelujah. I ling chauh hilou a, kiding det ahi ta. Tulai in hi, kei jong hi, thil nuijat huai tampi pi ka mu a, ka kipa mama mai a. Ken jong kang share din tunia, Pathian loupina dinga kang sei hin na. Tulai in hi, miten hi ipi hung sei am chih le hi, nang GMFDI na tahsan am hung tin. Pathian loupina dinga ka sei hin na. Ken vang GMFDI kiti hi ka tahsan pon, ka ti hi. GMFDI kiti hi thucheng nga hin, just only five letters in abbreviation nei hin. G stand for something, M stand for something, F stand for something, I stand for something. Mo, GMFDI. Mo, abbreviation hin, cheng, teng nga bouseh hin. Chuchu a meaning um ahin. Chuchu just a word ahin, mihem in aphuh kom ahin. Chuchu ipi ka tahsan thei diham kati. Ahivanga ka tahsan khat chu, a GMFDI a ministry sunga, a lailunga hung kipung, hingjing hatchungnung Pathen chu ka tahsan e kati. A min vang ka tahsan pon. Asunga Lhagao Siangthou, van le lei le asunga siam, thil jouse a siamtu le hinna, o kumtuang hinna hing pe ding pa, chupa chu ka tahsan joi kati. Hallelujah. Amin in ka buipoi kati. Ahivanga asunga aneh thei le hinna chang ha chu ka buipi jo chu. Chupa chu ka tahsan joi katin, imacha sei tapouve. Hallelujah. Hujeh a hi min a kibuai ve ho. Min a kei pol, nang pol, kei pol kichi, min ngin dang a kibuai A to Z kihi ta. Ahivanga, ahi tahtah pa pen kiman kha nailou. Ahi tahtah pa pen kitu kha nailou. Kei a ka dih e, kei a dih e chia, adih ding en tanga kitu nalai hiu khu. Kei pol, nang pol kichi nalai. Ahivanga ken vang Christa pol kahi kachi. Christa a jalen kahi ta. Christa jal a hindamna tang kahi ta jeh in tunin ka hinkho jong anom e. Jesu kanei, kei dingin alhingsel e, hallelujah. Jesu nanei chiangin, nang dingin alhing hilou ama. Jesu nang nei chiangin, enin, gua phattheina jong hung lut ding ahi. Pathen tate pen phattheina hung lut ding ahi. Nangin phattheina dan de, nadel ahile, phattheina chu jam ji ding nang nadel ding. Ahivang Jesu nang nei chianga phattheina in nang hung del ding ahi. Hallelujah. Tunin Jesu inei hi, nang le kei a dingin alhingsel e kati. Adia khu la Pathen oja a tahsan te a dingin vang, Jesu inei vang hi alhingsel e kati chu. Bang jeh a ichile, hi khovel, hi leiset a jong hi phattheina chang ding ahi chu o. Vana jong phattheina chang kit nalai ding, vana ichan ding hi tonsot hing kimlou. Aloupi e. Pathen in asei ji chang hi, kalungtang, ko pau asei ding, kalunglai kuai vang ut. Kalungtang adot kha chu, Pathen in a. Tonsot hing kimlou kei a pat in hinna chang hah chu neu nati chu. Hallelujah. Nang le ken jong hinna chang hah chu ineh tau chu. Gil a, gil kel lai. Igil a kel a kel. Ni jong um ding ahin. Gil a kel chiang a tun Sunday ham khat ahile, nitah lam pung 3 pung 4 ahile, igil hung kel ta ve ding, isungin guru, guru, guru hung ti ve ta. Chuphat le meh in kom ho meh ho chu atui, atui. Anam atui, atui kija ji chu. Na experience ding ka, na ja kha ding ka tahsan in. Na experience kha ding ka tahsan, keima experience jan kasei ding. I oi vang, athep, athep. Agil a kel a kel. In kom ho meh tui, atui, anam be, anam ang hut hita. Igil mong mong grrrr chi ta. Ahivanga ameh u chu kine khalou chu o. Isunga mong mong grrrr grrrr ke kiduhna ichil kia long pul mo. Ahivanga ameh u kine khalou chu o. Ahivanga tuni huna hi Hagao a gilkel a dangtate tuni huna hinna chang hah ne a ti chilai a tou ho ihiu chu. Hallelujah. Atuina pa chu ine tau chu o. Sa ipi jeh a tui ham? Ipi jeh a nadu ham chile a taste hi chu o. Na, a taste. A taste hi changa atuina pa chu na. Sa hi atui jeh a kidu chu o. Sa chu tui sih le nadu di voi. Hoiya uisa. Hei ha, masala tel lou ang ne kha mong mong. Ne thei hi e. Losah um chu o. Uisa tui e, tui e nati vang vang masala ne um lou in ne u ta. Tui lou chu o. Ahivanga, phatcha, masala toh lhingsel a hung hol le vang, a plate jong kine doh, kikhong ji chu, kikhong nom chu na a plate toh jong. Kasei nom chu ipi ham chih le, Pathen thu jong hi, atui tah in neh changa, Hagao a gilvahna kinei. Hi gilvahna pen, ihung hingpi changa, mite a dinga gah kisuang hi. Hallelujah. Mite vet then ton thei kihi chu o. Hujeh a tuni hun a hi Pathen o ija a, itahsan a ihinpi le tuni hun a mite a dingin jong o gah inei thei dingin tuni hun in kasei nom in ahi. Khale, mihem a dinga hi, what is impossible for God, for human? Mihem a dinga hithei ponte. Ti hi Pathen a dinga hithei ahi, hallelujah. Pathen a dinga hithei chu o. Ajeh chu ipi ham achih le, tuni hun a hi thil khat sei katin. Kasei nom khat chu hile, thil hi abul lai ahi. Thil hi koiman jong thil atahsan ngeilou chu. 2002 lai in hi igam a hin ATM vang avang nalai chu. Avang nalai in. Achih le ATM avang nalai hin. Achih le movies khat a, eiho mi movies khat a kave khai. Japan a chu ATM aladoh chu. Machine a hung ladoh chu, nuai lamdang kisa vot. Machine khat a sum hung potdoh thei kichi. Lama lamdang kisa ve. Achih le tulai khang a chapang khat koma, voi, ven ATM a poisa sum le pai kiladoh thei e kichi le. Imacha gel lou diu chu. Ja thei lou na. O, adjust thei in, ja thei lou jong le, ahi thei dan dan adjust u tin na. Sound operator te dong join. Abang hile, kasei nom khat chu ipi ham chih le, 1985 a hin, US gam a hin, interview khat aum in, chi interview na hin 1985 kum hin. Keiho loi jong hi, athu a jong um nailou kahiuvin. 1985 a hin interview abolna uva hi, nungah khat toh golhang khat hi. Interview na hin ipi ham chih le. Tu future a, maban a, tuban kum bangja doh chiang a hi, video call na, khat le khat kikhou thei ding ahi ati chu. Asei u chu. Atahsan lou. Na tahsan uva chi. Achih le 1963 kum a hi, April tarik 18, 1963 kum a hi, Ohio kichi US gam a hin, journal khat in, newspaper khat in aseina chu. Nikho khat le hi, i phone u hi, sakhao a, pocket a, na, i poh thei diu ahi tia ana sei u chu. 1963 kum hi. 1963 kum a hi ana sei u chu. Achih le tua tangtung ata ve. Kum bangzat jo, kum 40, 50 jo atangtung ata ve. Achih le, hulai a ana kisei chu, koiman jong tahsan lou ding ahin. Ahivanga, tuni hun a hi, tangtung hitan. Ahipoi chi jongle, atangtung chu mit a mu thei ta. I sakhao a kipo chet phone. Na, kipo thei chet hita. Kasei nom chu ipi ham chih le, thil hi abul lai a hi koiman ana tahsan ji lou hi. Tun jong Pathen Hagao thuphon hi, abul lai a koiman jong ana tahsan lou ding ahin. Atahsan jong tam lou ding ahin, adem le atai tam ding ahin. Ahivanga hun le phat le nikho hung tung hung pai thotho ding ahin. Huchiang a Pathen in, i nam pumpi uva jong, nikho khat le nahet niu hung tung ding chi hi. Hallelujah. I nam pumpin jong ahung het a ahung tahsan ni jong hung tung ding chu. Ahivanga hulai a phone jong i sakhao a ana kiguang thei ding chi lai a mi tampin ana tahsan lou. Ahivanga ahun hung tung phet a. It's a facts, universal facts ahi ta hin. Koiman jong hi ponte chi thei talou, atangtung ta hi chiang a. I sakhao a kipo chet. Koi mi video call jong apoimo dan a mi toh kihou thei chet. USA a umte jong second khat a message hi thot le tung ta. Nidang a love letter jong ha thum thum tung. Athum dan chu kate nung, kapate hun lai, anungah lai mo. 70s, 80s lai jong nungah ho, golhang ho jong, love letter ho jong, it took at least 3 months. A reply ma uva, a golhang pa, atangval pa, in tung man chi jong um hi. Mo story a. Hujeh in tuni hun in kagen u chu, thil tha hi, mi tampin i accept lou um e. Ahivanga hun le ni te hung pai chiang a hi, i accept thei ni, i accept ni u jong hung tung thotho ding hi chi kagen u ahi a. Khale kipa hoi min, abang hile Laisiangthou khat mun khat hung sim ning, a Bible chang khat hung sim ning. First Corinth chapter 13. Corinth thot khat, sorry, bung khat kachina. First Corinth, Corinth bung 1, chang 29 a pat a, sorry, 26 to 29, 26 a pat 29 tan. Corinth thot khat, Corinth thot khat, bung 1, chang 26 a pat 29 tan sim vang. Imu chat le sim niu le 26 na. Sanggamte o, hatna hing, hinna u ngaito ding uvai. Tahsa lama mipil tampi, mihat tampi le milian tampi hat lou dan u. 27 na. Hinanle Pathian in mipilte ajahlahsah ding leitunga silmot huaite atel hi. Tuale Pathian in ahatna ajahlahsahna dingin leitung silhat lou le silhat loute atel jo hi. 28 na. Pathian in leitunga silngiamte le sil simmo huai silte atel a, sil umlaite bangmalou asuah theina dingin aumloute silte nangon atel hi. 29 na. Tuachun Pathian in, Pathian masanga koima akivangsah thei sih ding hi. Mangpan Laisiangthou sinte bona ding gualjol sah inlang. Chi hi Laisiangthou in bang agen chule, chia pat a ibang khat ding chule, Pathian in khovel thilte hi, khovel thil ho hi atel ngei poi chi hi imu. Mipil misiamte jong atel ngei lou hi. Bang jeh a mipil misiamte atel ngei lou e chi chianga hi, ajeh pen mipil misiamte ajumsoh theina dinga mi bangmaloute atel jo hi. Hallelujah. Tuni hunin nang le kei jong khovel lama en leu chun, pilna siamna jong mi kipha jouse hange. Mel le puama jong hauhna, pilna siamna le hauhna jong mi pha jouse hange. Ahivangin Pathian in ihat lou le imol pumpuma Pathian in ina khanga Pathian o ijah thei a ama nang tel hi aloupi behseh. Hallelujah. Tuni hunin hi mi hampha ihinau hi. Nang napilna le nasiamna jal a, nachitna jal a Pathian in alhen ahipon. Pathian in nang sanga mipil misiam miching atampi ume. Ahinla miching ho, mipil ho sanga hi tuni huna nang le kei imacha lou ho hi Pathian nang tel jol hi chi hi Laisiangthou thum chun imu uva. Huchang hi, chang 29 na hi, ama maiya Pathian masanga koima kichapousah thei ding um sih. Pathian anga kibolsah thei ding, Pathian anga kei kahi kichi thei ding koima kium lou. Hujeh a hi khovel a jong, hi leiset a jong koima kiliansah thei ding le kichapousah thei ding koima kium lou hi. Koima kinuisih thei lou hi kasopite. Ajeh chu Pathian anga hi khat ihiu chu. Nanei le napil le nasiamna pen hi Pathian a dinga imacha ahipon. Ahinla khat le ikingai nom a, ikingai ngiam a Pathian dei banga hinkho imang diu hi Pathian dei bang hi chi tuni huna igen u hivanin. Khat le abang hile taona khat nei utin, taona di item di hung sei katin, chiphat le mabang a kalson niun. Amasapen in taona item di hung sei katin. Khatna hi inam sunga khat le khat ngailutna a ikakan khom theina ding amasapen tao hitin. Anina hi, inam sung u hi, inam dinmun jong iheuvin, seisangin jong nahe jouvin. Pathian in thil khat vang tohgon anei din katahsan in. Pa, nadei bangin kagam sung, kanam sunga nadei bang hing machalsah ten Pathian mun ot taute. Mihem hina vang, eima mihem hina vang, imacha ibol thei pouve. Ipilna isiamna jong imacha inam tan, inam u jong imacha jong itup jou pouve. Ahinla Pa, let your will be done in our nations. Kagam sung, kanam sung uva, nadei bangin Pa, nangin hing vaihom tan chin, Pakai chu mun ot taute. Athumna, iheimil lou diu hi, inam sung uva hi, Lhagao mangthang ding hi, itao diu hi. Heimil poute kasopite. Christian khat hiuvin. Christa nungjui khat chu Lhagao mangthang ding ngailut ihi ngai u chu. Pathian on ja natahsan ahile, Lhagao khat, mi khat, Lhagao khat, amangthang ding chu nangailut ngai. Chuchu Pathian dei penpen, Pathian in adei pen hi. Calvary Cross tana hung tat jong hi, itahsa u angailut jeh ahipoi, Lhagao ngailut jeh Pathian in Calvary Cross a asisan a hung tat hi. Tuni huna hiteng muna jong bang jeh a, tuni huna hi Pathian in a-o ahung jah sai chen, i Lhagao u chu agelkhoh jeh chu sopite. Tuni hunin Pathian ko kaja e, katahsan e ichi le, Lhagao mangthang ding ingailut ngai. Chi ingailut theilou le, sopite, idinmun u, i Lhagao dinmun hi ivet u ngai e. Chi thumna dingin taotin, taochaina chu keiman nei tange, tuni lemtang mang tao taote. Lungset um Mangpa, na keng bula nomthu kahin tun hi. Na tate thumna nangin nang sangsah ding kahin ngen hi Pa. Ka thumna jouse u na anga gimnamtui banga nangin hing sangsah ding kahin ngen hi. Na tate nangin na Pa, na dei bangin hing vaihom in lang. Ka gamsung, ka namsung itna le lungsetna le, o, khat le khat kilainatna dingin nangin, o, hing vaihom tan chin na keng bula kahin thum hi. Loupina patoina nanga hi a, nangin thil bangkima ka mangpui a ka nungdal tan chin Nazareth Jesu min na keng bula kahin thum hi. Tun Nu Chongneo Pathen la sa dingin kou vai le. Nu Chongneo um le. Dina. Ama. Okay, okay. Pathen vahchoina dingin agu a tila hin sang. Agu a ka mitlhi lon he jing Pa. Agu a ka lungnatna Kipa umin, Nu Chongneo tunga Pathen in loupina tang hen lang. Tun ibonun Jesu min in ding utin, taona khat nei katin. Taona nei jou chang hi tuni a dinga i program u chaina hitante. Jesu min in ding taute. Ibonun Jesu min in ding. Ading thei teng teng o. Ding thei lou ho chu kabu ban tun tao ute. He Pa, na keng bula kipah thu kahin gen hi. Tuni u ka program te jou thei a na hin koi jeh in na koma nom thu kahin tun hi. Na tate tuni tan chianga na hin mapuina tunga nom thu kahin tun hi Pa. Tuni ka program hun sunga na deilou jonga ka hamkha ka umkha jongle nangin hung ngaidam ding kahin ngen hi. Jing nikho jongle na mun siangthou hin pui, tahsan tate nangin hung puikhom kit dingin chin. Hiteng teng gen khial gen val ngaidam a gen kha te sun teng gual jol tan chin. Nazareth Jesu min in na keng bula kahin thum hi. Damsel ute.